tried quite that way before, but theoretically it is possible. Yn dal I dyfu hir a sefyll dan I hi am ymhen yn dal I droi oes rhaid osgoi I don't think it's ever been tried quite that way before. I don't think it's ever been tried quite that way before. Theoretically, it is possible. yn llygydrythu hir yn dadansoddi hi ond mae mhen yn dal I droi mae pawb yn ceisio ffoi mhen yn brifo mae mhen yn teimlo'r colli'n fwy dwi'n teimlo'r colli'n fwy Theoretically, it is possible. yn torri trwy hwyr yn brifo mor hwyr ond mae mhen yn dal I droi oes rhaid osgoi mae mhen yn brifo Mae mhen yn teimlo'r colli'n fwy yn